Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa utata wethu uThixo nomama, ndibulisa utata bonke, ndibulise omama bonke, abantu abatsha besandisabeka Kristu igama. Amen. Amen. Ndime apha ndingumama uNowelile Mlenze waseMthatha. Kodwa ke eyona dolopana yam kuthiwa yiQhili, qha kuba eyona yaziwayo uMthatha. Amen. Ndizoma apha nam ndisekhaya lethu kancane, ndingene kulona kuphelileyo, ndingeniswe ngoxoliswa ophaya eMaritzburg ongudadewethu. Ndizoma apha ndizobonga uThixo owandincedayo wandonwabela bangcwele. Ndiyambulela uThixo undithandile kakhulu, ngoba ndiyandithi xa ndibala ndithi bekufanele uba kudala ndangabikho emhlabeni. Kodwa uThixo uye wandigcinela kude kuzofika eli thuba loba nam ndiyazi inyaniso yakhe. Kwizinto zonke ebendiziva ndigula zizo, mna bendisithi bendiyabulawa bangcwele. Inyaniso ndiyivile, ndiyayibona bangcwele, eyoba xa usona emhlabeni usonupheka phambili, kokona usondezela ubutshaba wena, usihlanganisa nezinto ezirongo ziza kuwe zonke. Okunene ndithe ndakufumana inkonzo yokuvuna izono ekhaya lethu, ndibone umohluko omkhulu, ndabona izinto zixililika kum. Kunamhlanje andisakwazi uba ndithi ngoku xa ndinengxaki endinayo ndithi mna ndibulawa ngubani. Kodwa ngoba ekhaya lethu apho sikhoyo utata wethu uyasifundisa, akho ndlela angasixeleli ngayo. Ngoku yenze le nto uba uthi noba uthe wahlangana nantoni endleleni okanye wenzekelwa yintoni, uzibuze uba ooThixo ndenze ntoni, ukhangele kuwe ungakhombi komnye umntu. Ndiyambulela uThixo kakhulu ngendlela ewenzela ngayo bangcwele. Bangcwele ngomkhosi ka-21 days okungojonyana. Ndingenile kuwo, benabantwana bam ababini ebedlule iKrisimesi behlele ekhaya, bephele unyaka behlele ekhaya. Kodwa emveni kweKrisimesi omnye umntwana wabizwa benze izifundo begqibele ukuba ngamatitsha bangcwele. Amen. Wafumana ke ngoku umsebenzi wenyanga enye. Ndambulela uThixo kakhulu ndisekuthi sesemkhosini bangcwele. Amen. Kodwa emveni koko wabizwa kwenye indawo okwenza i-interview, watsho waba uyaqeshwa phela, waba uyatitsha bangcwele. Amen. Ndiyayibulela inceba kaThixo kakhulu. Nomnye wabizwa wanendawo ayosebenza kuyo eKapa. Ndiyambonga kakhulu uThixo ngezo zinto ezo. NgoMatshi bangcwele bendinento ebendingayazi apha kum qho ebusuku ngo-12. Ndinombilini ongathi kusetelwe ixesha, kodwa ngoba uThixo wethu owasincedayo wasikhombela umntwana wakhe, sinemithandazo esiyinikwa ekhaya lethu. Kule mithandazo uthi elekwe ingxaki oyivayo okanye noba kho ingxaki oyivayo, uthathe umthandazo uguqe phantsi, umamele umthandazo utata athandazayo kuwo, utsho ulandele emveni kwakhe wamkela uYesu. uYesu ekhaya lethu bangcwele simamkela imihla nemihla. Isimo nesimo sivayo ngathi siyakuphazamisa, uyokuhamba uyokuqa phantsi uyothetha noThixo wakho, utsho uphakame uziva uyakwazi ukuya phambili. Akufana ngoku uzive ngathi khona umuntu ongathathanga kakuhle. Ndiyambulela, ndiyawaphakamisa kakhulu amandla kaThixo egameni likaYesu. Bangcwele loo nto iqhube inyanga yonke kaMatshi, ndingazi uba le nto ndizothi luthwebulo noba yintoni, kodwa ndabe ndiqonda uba ayikho enye indawo kaloku uThixo sendincede kakhulu, andizitshintsha bangcwele. Amen. UThixo uye wandinceda yade yaphela loo nto. NgoMeyi bangcwele umntwana wam baye eGoli, bahambe ngemoto late ingekafiki le mini yebhola. Ndibambe umkhosi wentsuku ezintathu. Xa ndikusuku lesibini kungomgqibelo bakosakungecawa, ebusuku ndivuke nezwi elithi kubaleleni ekuthini kuluvuyo xa nithe nagaxeleka kwizilimo ngezilimo. Ndivuke ekuseni xa ndisecaweni ndibalisele uba andiyazi elizwe ndivuke nalo balibhekisa kumbona ebusuku ke ndiyendothuka ndalijonga ndabona ona libuya apha eqaleni.
ndithi ke ngapha ebazalwaneni andilazi noba libhekisa kum noba libhekisa kuni bazalwane, ndisenzele into uba ubani nobani bangathandaze bangcwele. Amen. Ngemgqibelo olandelayo abantwana kodwa bawele emoto, kodwa ndiyambulela uThixo kakhulu, balimala abantwana futhi ke zange bekho owade wabangabikho ngolo xesha. Iye yakhona into eyenzeka komnye ngenxa yesizathu sasesibhedlela sekudala bangcwele. Amen. Sebephilile abantu. Ndiyambulela uThixo kakhulu, wayelimela umntwana wam nalapha entloko uthungiwe nalapha esinqeni elinyazwe ikhenophi, kodwa uThixo wamnceda waphila kwakuhle. Ndiyambonga uThixo kakhulu. uThixo wethu usigqithisa ezintweni ezininzi ezenze into endiyithanda ukuvuleka kwengqondo nokwazi uba umamela intshumayelo. Ithi intshumayelo ngayo ivale ukhumbuza isono, ndandenze into ethile ubaleke uyovala. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngendlela asenzela ngazo bangcwele. Zininzi izinto kodwa andizude ndibe ndicacisa zonke. Ndiyabonga uThixo. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi.